Mitä te olette siis täna enda jaoks võib-olla uut avastanud siit üritusel? Jaa, võt, me tegime ühe sellise huvitava harjutuse läbi, et kus me pidime läbi teatud tehnika siis ennast kuidagi panema nagu teise inimese olukorda ja mina oma paarilise ka tegime, meie tegime seda niimoodi, et me kujutasime ette, et mis on olla teise inimese mõtetes, et milline on sinu sisemaailm. Ja see oli hästi huvitav. Mina näiteks tajusin, et ta on kuskil džunglis ja leopard, kes iilib ringi ja siis käib vahepeal, pukkab puu peal ja siis püüab ühe mao kinni. Ja tema kutsus, et ma olen selline mingi enda köögis, tumesinises köögis, kuhu ma sobin väga hästi. Teil on mingi spetsiifiline hingamismeetod, mida te siin täna nendele naistele edasi andsite? Püramiidi hingamine aitab nagu inimestele ennast uuesti avastada, et kes sa päriselt oled. Et sa ei pea olema see, kes sa olid 10 aastat tagasi või 10 päeva tagasi, et kes sa nüüd oled, eks ole. Eriti kui sa lased endal viha ja valu ja hääle ja kõik need asjad välja endast, mida noh, inimesed hoiavad nii enda sees, eks ole. Kui väiksed lapsed lased kõik kogu aeg välja, aga täiskasvud ei lase ja läbi selle hingamise, ja läbi selle meetodi me saame seda teha ja siis kõikide nagu pärast vaadime, et oh, nii olla. 30 aastat nüüd peaaegu juba iga päev nagu mediteerinud ja hingamisharjutusi teinud. Ma alustasin, kui ma 14 olin ja siis mingi paar aastat tagasi tuli see informatsioon sisse ja ma olen nüüd seda jaganud maailmaga esimest korda nagu eesti keeles. See oli täitsa huvitav elamus, nagu tore on Eestis olla.